Ukhwela iteksi angefundisi. Amen. Ube nemoto yakhe iprivate enhle entsha kuthiwe, oh, imoto abahamba ngayo. Amen. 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 Ngenxa yoba usindisiwe, ngenxa yoba umfundisi qha esangafundisi. Abanye abantu abanemoto akuthethwa ngabo. Abanye abantu abakhwela ibhasi akuthethwa ngabo. Abakhwela iteksi nje abanye abantu akuthethwa ngabo. Amen. Amen. Kuthiwe yho umbona uhamba ngetreyini naye. Amen. Amen. Ongathi wena haleluya. Amen. Laa nto yenzeka kuba usindisiwe. Amen. Haleluya. Amen. So abanye abantu kube ithi iBhayibhile ethile silivumbe limnandi elinikeza ubomi. Amen. Amen. Kwabanye ke silivumba elibi engase basibulale. Haleluya. Amen. Athi ke uPawulos uSathana ufana njengonyama uyagquma ukhangela ngamqwenga. Aqwenga noba mbanzi ukhangela amaKristu. Amen. Alizwayo ubona umuntu esindisiwe umama yho hayi akasindiswanga tu. Umama ubhenyele ba umuntu ongasindiswanga unaye. Uqwengiwe nguSathana. Amen. Usathana umdlakazele uba wesindisiwe kanye kanye. And umzame into makayeke lokosindiswa inxaxhekile amhlathi sabona abantu bonke. Amen. Amen. Nabo bonke besindisiwe waze wayeka mhlawumbi anxiba besitubile. Soze ungeva kuthetha ngayo. Amen. Ubani? Amen. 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 Enguye lenxile yedwa kanje. Amen. Leyo kaninzi Amen. benimbone kwamdoda. Kodwa kwamdoda bekugcine kutheni? Amen. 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 Ngenxa betheni? Sindisiwe. Sathana afuna umbona. Amen. Nangoseyekile ayondlela yoba abe safe. Amen. Amen. That is abantu banexhaka ndibona umzalwane obesindisiwe seyeka usindiswa. Ibe ngathi kuba uzithathile wathi Sathana ndinguyena. Amen. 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 Ngoba uSathana uzodlala ngaye. Amen. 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 Ovele benehloko lasesibhedlela. Amen. Abe besiso lasesibhedlela. Kuthi ngobhatala oogqirha, kuthi ngobhatala amayeza kwi-private hospital. Kuthiwe makasiwe ukuthi kuphela imali. Amen. Amen. Abe uThixo ufuna nje umnikelo ophuma kuyo. Efuna lishumi ifune 10 rand, i-1 rand qha. Amen. Ogqiba kuphilise mahala. Amen. Amen. So ihlabathi njengoba linje kude kwafika inqanaba loba lisiqalekise isenze into. Amen. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile kwa uDavide waza noGoliyathi. uDavide waqalekiswa nguGoliyathi ngamazwi akhe. Amen. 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 Tyhila nje ipage eyi-1 mama. Apha kwi-37. Ufunde uvesi 6. Yeah.